ngasi Manipuri wari leikol da puduna lakchariba wari macha asigi mamingna thamoigi kachinda omchaknaribi thabali haina mingthole wari macha asibu ibirakpana chongthang ongbi subadani devi khudol tamjari ngasigi wari macha thamoigi kachinda omchaknaribi thabali hayengdi chairaubu numit oibana khwairman bazar su mina chikna chaina ngamnadare chahi amagi amuktang thokpa chairaubu numit sida katnanaba chatnaduna lakpa potlam kaya maikai dagi bukhatnaraktuna yonari kanana thong thaknabagi mathel kanana yumgi thongalda katnanaba hailei kaya awatpa amatabu leite isu hekshui pumnamak lamdam sida hauzaba mahausa lairembigi pothok ngaktani yengbada onthokna nungsiraba kaithelgi saktam amani pot yolibi miyamdogi manungda kusum leiri kombirei ipun punna semjaba nachombu lukmai chone yonjeribi amadi thabaleini thabale matamgi magi ingkholda thajaba insang napi kaya yonjeduna punsigi lanphamda mayok najerebi amani ngarangdagi hauna magi ingkholda matam changna thajaba kusumgi phaidom adu hekcharaduna ahing misel khangduna nachom semjabani chairauba numitna lakpasida thabalegi pukning asi anauba asa kaya amuk chomkhalai kumsisu mahausagumna kusumgi nachom sing asi yonjabada phanglakpa asitpa pesaduna mahaki mayumgi chairaunaba mathel lukoi langjanaba oigadawribani matam amada magi mapuroiba tomala hinglingaidadi punsigi potlum yaurumdabani ngasiga yengnarurabadi onthokna khenarabani matam amada leikaigi chakcha haijana pham oiramba yum mayamgi punpham oijaramba yumdo ngasidi tumit phawba paidare matam sigi chaitheng phanglaba thabalegi imungni magi phizigi lan oijaramba machanipa matau karamna yum thadoktuna chatkhibano haibadudi kanana su khangbiba natte arapa khungangi chidai amada leijarabasu ahanba phangjaba machanipabu mahi masing matik chana hayanki mamanaba singi marakta mithoi mihenba ohenki leikaina bu hainarambani nakhoidi nachagi mapan nangna chaga dawrida macha semba kankreda haiduna paisa matik chana paihodaba sanga panga leijadaba thabalegi machana lairik phana haiduna su kaidawni lamdam sigi angam athau singna yengliba mityengdi paisaga mantiknaba ngaktani asigumlaba makhoigi wakhalun kaya sinani kangkhong chairaba samas ama oireiba machagi awame chakna manung matam chadana leikitabani tomalsu adubu hingdabadi yadabanina ngasi phawbudi thabale hingli chairaubagi kaithel karakpa kayana matam kuina unaba phangkhidraba marup mapang masung mamanabi kaya thengnajaduna haukraba punsibu ningsingduna harau momo nokchari kaya amana sakpham hanjinna macha kaina khibagi mapuroibani inthok pirambagi wari kayana awaba saruk yaminabasu kongaini awat apa leitrabi kayana make semduna chairaubagi kaithel kanari kaya amana mamaida mahing karaduna aru anangi wakhal laplabi kaya su yauri awaba nungaibana thallaba chairaubagi kaithelni kaithelgi chidai amada pot yolibi thabalaisu uchinna china tangkhai amamukti sitkhare thabalai nungsa sor khajiktangdi hondokjare chairaubagi mathel koi sinjanabadi sitjare haiduna phananganadi lakjabani adubu loina sitpadi ngamdari wakhalda langtaknabasu phawri naitom taraba magi yumda lehoriba machin mokpaduna kamdauramgadaba siphai thana laktuna yum adubu kosillamgadra thabalegi thamoigi ipakti awabagi sarukna matam chuppada khonthang yairiba irau kholni wakhalna nungbang naringai tanja asida khanghaudana atiyasu imam mamsilakbagum tawri mamsilakpada natte nong khongbagi khak laubagi makholna pumnin nin khare pot yonjariba amadi leiba laiba pumnamak pangchenda chenei panglauda launei akanma nonglei ama yauna chuthara iba nonglaktuda chahi masing naidana hanna photcharaba thabalegi satin aduna di kaidawni akanma nungsit ki sahum amana
खंगहौदना थाबलैगी लुकमाइदा लैरिबा कुसुमगी नाचुम मयाम अदु लोइना हुंदोक्तुना लैमाइदा मचोई मचोई ताखरे मफम खंगदना चेनरिबा मियामगी मखोंगना कुसुमगी नाचोमसिंग अदुबु नेत्सिनबिदुना चनफम खंखिद्रे खोंगनेटनरबु कुसुमसिंग अदुबु उरुबदा थमोई कायरबी थाबलैगी ममित्ता पीगी इराचेले ngahaki manungda sagatcharuba asagi dalan kairami magi lukmaiga thangnana phamlibi iche tombi da hairi iche yumda hanaba tawrasira iche gidi pot loina sitlabagumani mache tombina ngasaina hainingliba waphamsu asini adubu thabalegi damakta yengduna haidabani ngahaki mamangda pumnin nilamba ima kaithelsu khuntak lanse bagum tawkhre nong hangkhibadi lairaduna hena dum kungna chutharakley nong thang kuppa khak laubana atiyasu bhairabigi saktam lawrakley taphing taphing athubi khongthangda thabalegi iche tombiga mayum maikai panglakley hawa gari da hek hek hanbani adubu gari su amatta thengnade mabani wari sana sana lakpada numit su mayum changkhre chatna chatna machinda wa pangangda ngangba horakley mana nganglibado iche tombina tabada wakhal choirabi angaubi amana ngangba gummi iche tombi su hek hodokli thabale hai gumana nangi nachani pado leramlabadi nangi mateng kharadasu pangamgadabani machani pagi wapalakpaduda achak pamaida ghi haijin bagum thabale gi thamoi se mairi thokna chakhatlakle hokhiba kaya su ningsinglakle magi machana interview kya yaukhiba angang oiringaidagi makokta taduna lakjarabasu thabak phangkhidaba machabu inthuduna thambiramba manipur pumbagi 12 ki exam dasu mari suba position tajakhibani thabakki ayi bachangeng dasu makokta leijarabasu sel piningai leitabana mahaki matungda leiba mi oina khankhiba adudagi nongma khanghaudana machana mayun thadoktuna chatkhiba ngasi phawba machagi mari makhong khangdana thabalaina lelibani iche tomina amukka su hangle thabalai angang dubu kadai dabu leiri haibage thabalai gyan khanglak lai khumlai iche mahak kadai de leiri kari chari bage haiba ai kari su khangde lamdam masigi motlaba senja thumjagi chatnabi asimadi yamna warau jakhibani haujikti mahakna pamjaba lambi du da chatkhrabanina numit khudingi ishorgi maphamda ichana tawzaruba khudingmakta mai pakpa ohenbiu haiduna thawni jaba nattana kari su ngamde iche tombina ai changhorage ko hairakpada mayumgi konthong yauramle wahai amatang leijabi thaduna hairi iche chumdrane aigi ichado yum thadoktuna chatlamdabasu yabani ngasigi mapukchel sengdaba angamba singna thokhanbani thokhanba thongganda mamagi makhon tabada lonsilamba thong hangdokladuna machin mopana mamabu okcharami ima lao ngasaidagi nahak ngaibada sigadorobani hayeng chairaubagi pochai leiraklaba natro thabaleina karigi leiraktani kum amagi sajibu chairaubana lakpada icha singi yaiphamangol ni jagadoribani matang asida manipuri wari leikolda pujarapa wari macha thamoigi kachinda umchaknari bi thabalai loisinjari pumnamakpu amukka hana khurumjari